Паян пирӗн ятарлӑ рубрика геройӗсем Шупашкар районӗнчи Григорьевсем. Ҫак ҫемьере пурте тенӗ пекех хӑйсен пурнӑҫне чи сӑваплӑ профессипе, ҫынна сиплессипе ҫыхӑнтарнӑ. Григорьевсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн пухӑнать. Династие Геннадий Иванович Григорьев пуҫарса янӑ. Унччен вӗсен юратнинче шурӑ халат тӑхӑннисем пулман. Ман анне питӗ чирлӗ пулса ҫак икпӗш кӑкӗ чирлӗччӗ. Хальхи чирпе унӑн чухне коксартроз теҫҫӗ. Вот. Икӗ патакпа ҫавӑн пек ҫӳретчӗ. А ун чухне колхозра инвалидность таврашсем пулман. Вара йӑмӑкпала иккӗн, иксӗмӗр виҫ метрлӗ каялла выраттӑмӑрччӗ аннешӗн. Выраттӑмӑрччӗ, ӗҫконне аннеҫе ҫыртараттӑмӑрччӗ. Вот вара ҫавӑн чухне, значит, иксӗмӗр те йӑмӑкпа иккӗн те решили Канаша вӗренме кайма. Эп Канашский фельдшерская школӑна карӑм, тепӗртак пурӑнсассӑн вӑл вӗренме карӗ. Тоже ҫанта фельдшерско-акушерская школӑнах пӗтерчӗ. Унтан Геннадий Хусанти медицина институтӗнче вӗреннӗ. Ҫамрӑк специалиста республикӑн тӗрлӗ районне ӗҫлеме янӑ. Мӑшӑрӗпе Евдокия Ивановнӑпа та больницӑрах паллашнӑ вӗсем. Тӑвай район больницине Шупашкарти медучилищӗран ҫамрӑксене практикӑна янӑ. Геннадий Иванович вара кунта тӗп тухтӑр пулнӑ. Варвар Евдокийӑна тӳрех асӑрханӑ вӑл. Ҫамрӑк мӑшӑр кун хыҫҫӑн тӗрлӗ района, тӗрлӗ сиплев учрежденине ҫитнӗ, анчах яланах пӗрле. Кайран 7 ҫул акушер-гинекологом ӗҫленӗ, кайран скорый помощӗнче ӗҫленӗ. Эп ҫавӑн пек ӗҫ юратап, подвижный ӗҫ. Ҫавӑн пек професси ҫавӑнпа выбирать тунӑ хам валли. Паян Григорьевсен ӗҫне вӗсен хӗрӗ Ирина тӑсать. 25 ҫул больницӑра вӑл. Ман специальность анестезиолог-реаниматолог. Ҫак специальность мана ҫынсене ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Иринӑшӑн паян та ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗ куҫ умӗнче. Чирлӗ ҫынсемпе мӗнле хутшӑнмаллине, тухтӑрӑн эмелпе ҫеҫ мар, сӑмахпа та сиплемеллине ашшӗпе амӑшӗнчен ачаранах ӑша хывнӑ вӑл. Ирина Ярановӑшӑн та Геннадийпе Евдокия Григорьевсем ашшӗ-амӑш пекех ҫывӑх. Ача чухне час-часах тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ вӑл. Вӗренме кӗрсен вара вӗсем патӗнче пурӑннӑ. Эпир пӗр-пӗринчен пулӑшу ыйтатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫ. Мана эп ҫамрӑкрах та мана пулӑшаҫ. Пӗлменнине ыйтап. Григорьевсен медицина династийӗ нумай туратлӑ. Ку енӗпе тӑхӑр ҫын вӑй хурать. Пурте тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ. Мускавра, Ярославльте, Канадӑра. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.